Te añí uggwá hotá hoitám saidde, ခုခံကြမ်းမာကို ဖန်တီးပါ။ ခုခံကြမ်းမာကို ဖန်တီးပါ။ E hotá gán mane hoiyó, keén hoitó gele, nizor kual nizottú bodolon foribo. Nizor kual ar zone bodoli no fare. Añára nomaz foijjóm, dua foijjóm, mosjid goillóm, buzurg boillóm, mogor Arkan no faiyóm. Añí gór lamba ói neri táikko, añí fona no faiyóm. Nizor kualore nizottú bodolon nan beci zoruri. Toi yián kile bodollo, añár mastor Yakub sábe hoi giyói. ပညာဆိုတာလေ အမှားမှန်ကို ဝေဖန်ပိုင်းခြားပေးသောအရာဆိုပြီး အဓိပ္ပာယ်ဖွင့်ဆိုထားတယ်။ ပညာ hoóde yián ki? Golti sóiyi de, ehón mastor sábe hoi diye, toi thík gorí añí hoitó sai. Golti ete sóiyi, halal, haram. Añára duiyán sis loi musolman boni, e musolman boni de sis ino ehón zeén niki dinor dawot ókkol sole. Aziya e kaiya furi de asé, sata wai ibáyo, kutu kuta com ibáyo. Endilla dinor dawot, ammattú amma mengore kengori future olla de asé gori zaibo de. Yiánore penti gore de ekkán iskul ókkol. Inore añára hondilla de faitó, be faitalo maraba. Keén óibo? Añárattú zodi agor se elóm no táke, ehón mastor Yakub sábe hoi giyói, añára beci dure fori zaiyum. Naingore añára faisi, Rulumore añára faisi, Sibuare añára faisi. Añára zeto kissú no saiyum, inor solution nela dibo de, ekmatro elóm man asé de, paiñare asé de. Endilla paiñare tute omran goríbolla. Sai taile no óibo, baat dabottú. Aiyóre kuwe saile no óibo. Adá kelasor kitab ekkán mazé leikké, dui cómode kobi aiba, añáttu ekkán gorí monot fore. Onora beggún zano de hotá. ပင်ကလေးများ ပွန်းတော့မည်၊ ပူတဲ့ဝမ်းလိုရှိ၊ နယ်ကလေးမ ရွှေရီလောင်း၊ ငါတို့စာသင်ကျောင်း။ Ner kele ma cueri lom ki hoiyé de? Ó baf bái ókkol, ó baf ma ókkol, remire ókkol. Tuáñra beggún aiyóre faní dhálo baiya, hoçé ful ful edde re. Endilla ful ful edde re zodi añára zodi faní no dháli, añára honódin successful no óiyum. Aijja, onora zano de hotá, genocide case de dec beca beci asé. Onora fúinno de óibo, lamba kiste iddur hoitó mon no hoór, ín beggín de ehón hala koum hodún duñredde dekór. Ei manúic ún añárar bout bosór agottú genocide case di aiccé de. Ehón balungo sugo óicode aga turobe óicode. Yiánore añárattú tangan zai gorí, añárattú pressure gora foribo. Onora iskul fuain, hailla foru, naibom, miyazu ada asé ehón. 21 mazé caro goijjé de, e Bangladesh yiáno. Mane tenega, iskul fuaindor ar óiye de kiyá ói, aijja change ói giyói. Yiáno ekkere añárar lagí buli añí acá gorí. Duniyar mazé asé de re, fottí decót tatum dabe asé de, tin kisimor fuain asé. Er bútore areta, conda, saita, en hoiyére tin kisimor fuain asé dec ekkánot. Er bútore pawa así zundi, conda be bái. Pawa así zundi, conda be. Ei conda ga, နိုင်ငံတော်ကို ကိုယ့်လူမျိုး ကိုယ့်ဘာသာ ကိုယ့်ယဉ်ကျေးမှု ဓလေ့စရိုက်ကို program ဖန်တီးဖို့ တာဝန်သည် ကျောင်းသားကျောင်းသူတို့၏ တာဝန်သာ ဖြစ်ပါတယ်။ Etolla ar uggwá sekabong asé, dhoóñr dhoóñr elómdar ókkole leikké de, to kaunur ar abe añí baiththá gorí hoitó sai, lamba cómoi no fai bóli. ပညာရဲရန် ဘွဲ့ရတန်၊ ပညာရဲရန် ဘွဲ့ရတန်၊ ပညာရဲရန် ဘွဲ့ရတန်။ Tuáñra honódin, elóm sára honó duniyar mazé óitta óitta no. Zedi gin duniyait akka akka views pressure gora foribo, e elóm yián loi diya foribo. Etolla bóli aijja yenne luge di, no we lugri be faibar. Azi añára iskul fuain, añára hoóñtte dec théli eri giya goríte, tué hoór ué, tomor ué, endilla ói no fare, en hoimma dilor tuáñra nizam gorí emikka gorí no óijjo. Mu gonga ongo be miyoba, uor mikka be so, añí foríte fonnai iba, añí ar báiyor ar diyum, tar sange, yenne lunge no we lugri be. Aziya bura boi, añí hoóñtte mastor ói, añí hoóñtte iyó ói. Ehón añára goijjílam de mastor ín, añára date pass ói giyé goi. Añára ki hoóir hoói de no fari. Aziya añára sáttoro fuain hún saito gile, beca beci cúndor gorí. Er oinno kuwele ta bañor kolori. Nizor koumore elóm di faredde, akká akká music tui coluwa gorí aiyóre gorí di faredde yián mazé. Attú beci zutire assalam ókkolore. Nitu, hailla foru, tuáñra yó dhoóñr zabi goi. E mastor ókkolor zagar mazé, tuáñra anage lunge, tuáñra tuwa no foriba né. Añára zongor mazé fori táile, fatkor mazé fori táile, añára hon algaibo. Ki loi algaiyum? Elóm loi algaiyum. Añára Cambridge mazé tákiyore añára gorí no fari. Bout bosór bosór ói giyé, guzori giyé. Añára kampúele taban goittó mane óile, lumi ukkú ekkera gorí goittó no de. Aijja musolman, musolman, bái bái, bái bái, bái bái. Ere hoinna paiyarere ape gore de, miba ókkol, unore yó añí attú beci zuthin gorí. Muúntu yó, endilla elómore ziyót de, zeén niki hefzohana asé, madrasa ókkol, moktob ókkol asé. Zendilla niki abe gorí nize dórmo buli buzí, e ham yiánore yó zari dórmo buli buzíyore mastor ókkol loi hín ain gorí, aijja de asé añárar koum kene azad óibo de, elóm sára azad no de, azadi goittó sá de, fuain unore añárattú sólon na, sóngre goron na, Facebook kuñi goron na, ín de asé añárar Ami be tawe buli hoó zaibo. Añárar mattú biyaiye de tola buli yián añárattú hámaká zoruri ki? Añárattú elómdar ókkol kabbar mazé muóito gorí, akká akká miuzu, naiyere, zibuare, lumore, ín beggín ki asá asá añárar coluwa gorí faijjum de ekmatro foila hoiyé de, faiya beci de. Toi añí acá gorí lamba thaim loile behétor no óibo, aró sar ókkol asé. Añí acá gorí de ki, ere honde iskul kaiya furi dilla, añárar ek kemfot 13 lak, 14 lak ói giyé goi, añára ehón rifuzi, añára ezon ezon lattui gorí, silung gorí, subo iya ongrom rai hodiba, tallung tase tambi tapaga, santa lare pungelu, añárar fuaindore, añára zaró hoibo Islam dormo, kolma foijje de hoibare, añára mastor ókkol loi, moulovi sáb ókkol loi, remmi reppa ókkol loi, ana shampú ókkol loi, hín ain gorí, añárar koumore, añárar fuaindore kengori faijjum diya. Añára bhumika kengori faijjum diya. Yián zodi añárar dilot no táke, añára musolmani homi zaibo, kessú imanor gorbor solibo. Etolla añár torfóttu request, attú be request, ken? Aijja un kolma foijje de un beggún bái bái, boin boi, un fua uggwá goribor fua, fonná gori no farer, scholarship faiyé zai no farer, ín añára hoiban nekre ba córi lo. Añára ere mastor ókkole ín ain gorí, murubbi surubbi loi ín ain gorí, zaró hoibo goi, íba añárar asé, Fenku kuñi goríle, añára koum, aijja dilla, hailla dilla, anake nunga ókkol, añára zagar mazé aiyére, gom song gom, uwa de, yiánore añára miyoran gorí, fenku kuñi goijjé bóli añár torfóttu taijjuen dubare. Añí yián hoitó sai, etolla ekkán dua yó goríba. Ar de asé, fuain hodún, gorib fuain hodún, fonná fare de asé, muere kere mate nai, nai ete kan ma zair fonná hoitó mone hoó. Añára de asé, baf mai hañde, fuain de to hoitó mone hoile zai no fare, lempra no gore. Endilla ba fuain endilla zodi nai ete kan ma de foribar de Assami añára Rohingyar fuain beca beci zina sokol asé. E fuain unore añára aijja zodi dilor maze rakí diyum de ki, zaró hoibo goi, kolma foijje fuain óile, añára itara nengka di fare foijjonto, poinya do tan di fare ere, añára koumor de asé, hemmote dine din gori aibo, em hoiye dil foya gori. Ibare, añára pembu puru gori jongori, añí ute dine sargoti, onore añí yan tai tun gori. Tar de asé, añí lamba hoónan betor no óibo, iín hoilé hoónan no foribo bazi ór. Toi elóm, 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 elóm hoódde nizor fuaindóre ekka arekka hotá hoitó mone hoódde ki, baf mare hoitó mone hoódde ki, mastor átor maze 2 gonta, 3 gonta anik táke de. 8 cómot gin beggín baf mar átor maze táke. Ehón sailé hañdani aiyé ba. LC ókkol fottí duare duare, iskul ókkol fottí gañre gañre, fua uwa aiyé za, samatte elle mape en hoó. Fonná no zane de, fonná no zane de, ere Ingiric hotá ekkán hoi boi táke, Borma hotá duiyan hoi boi táke, en no. Tagge tagge fuain fonná foredde, baf mattú arun sai gorí, မိဘ ဆရာ မိဘ ဘိုးဘွား ကလေး ပညာတော်. Endilla bunzen loi, baf óite tin zúra gorí uggúa suláttú tin zúra asé endilla, mastor, မိဘ, ကျောင်းသား, tin kisíma manúic ပူးပေါင်း óile, incállah, incállah, Allar torfóttu modot aiyóre, añára zeddúr tuta on asé, eddúr óibo, incállah, añára muúntu yián dóri asé gorí zaiyum, nizor fuaindóre yó añára sóli zaiyum buli añí acá gorí. Añár torfóttu eddúr mazé hótom óilam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.